Kambe mavoko hi vito ra Yesu. Ni lava ku ya dyondzisa katsongo ehansi ka nhlokomhaka leyi nge hambana na swakudya swo xawula swa hosi. I hosi mani leyi hi vulavulaka hi yona? Hosi Sathana xikwembu xa misava leyi. Loko munhu a lava ku humelela a lava ku swilo swi n'wi fambela kahle a hambani na swakudya swa hosi leswo xawula sathana i hosi ya misava leyi hi na mifumo mimbirhi ntsena mfumo wa munyama na mfumo wa ku vonakala loko u nga ri kona ka mfumo wa ku vonakala u le ka mfumo wa munyama loko u nga ri kona hala ka mfumo wa munyama u le ka mfumo wa ku vonakala mifumo mimbirhi ntsena wa ku vonakala i wa xikwembu mara lowa munyama i wa sathana se hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa se la hosi nebukadnetsar wa lerisa atikweni ra yena a ku ku na basari yi nga huma la hi lava ku dyondzisa vanhu xikolo mara ni kombela ku wena ndhuna ya mina u ni kumela vanhu lava nga na moya wo dyondza lava tiyimiselaka ku dyondza ku na vanhu lava nga tiyimiselangiki ku dyondza lava telaka ku disturba van'wani loko va kha va dyondza se la a ku laveka lava nga na moya wo dyondza a ku ene ni lava vanhu lava loko se u ri karhi u va trainer ni lava ku va vona va sasekini ni lava ku va vona va ri na vutlhari va ri na vutivi hi matlhelo hinkwawo ene ni lava ku vona vanhu lava va va vanhu va ku hatla ku twisisa va tlhela va va vanhu va ku hatlisa ku hlamula swivutiso se yi ri vanhu lava a va fanele va dyondzisiwa ku tsala va dyondzisiwa na ririmi ra xikalediya se eka rixaka ra vaisrayele ku hlawuriwa na Shadraka na Mixaka na Abednego na Daniyele ingaku mi nga wela ka vona vanhu lava mune lava loko va hlawuriwile hi ku a va tiva xiyimo ene endhawini ya le Babilona a va ri evuhlongeni se a va tiva vusiwana bya laha va sukaka kona a va tiva background ya ka vona a va tiva na xiyimo lexi va nge le ka xona va vhe va ku la hi kume chance ya ku dyondza xikolo hi kume chance ina hi ti tanihi swimbocha hala hi ti tanihi mahlonga mara a hi la ku luza opportunity ya ku dyondza xikolo yi ri vanhu lava va hlawuriwa na vona se a va fanela va loko va ri karhi va dyondza a va fanele va dyondza 3 years se a va fanele va nyikiwa na swakudya leswi va dyaka swona leswo xawula swa hosi swa le tafuleni ra hosi vhinywa leyo koka mahlo swakudya hinkwaswo swa tixakaxaka leswi vanhu va tsakelaka swona mara daniyele a ya aka ndhuna a ku ndhuna hina hi na xikombelo a hi kombela ku u hi nyika 10 wa masiku ntsena swakudya leswo xawula swa hosi hina a hi swi lavi ku swi nghenelela se a ku heyi hosi yi ta mi hlupha loko yi kuma mi nga ri ku dyeni hi ku u ta kuma se mi basilukile a ku hayi hi nyiki 10 days hina hi lava ku dya matsavu hi nwa mati ntsena yi ri loko a va nyika 10 days loko 10 days va langusa kuma ku va sasekile naswona va nyuherile lava van'wana vo dya leswo xawula mikokoroxi lavaya va tlhela va basiluka a ku le ku fambeni nchumu ene a kuma ku va hatla va hlamula na swivutiso ene va tlharihini se a vheta a cinca menyu a ku hayi na va lavan'wana va fanele va dya matsawu ku nwiwa mati vutomi byi ya emahlweni aleluya loko mi ba mavoko mi ta ni nyanyisa se loko se swi va hi ndlela yeleyo loko va dyondza xikolo xi hela hosi loko a ta a ta va kambela a kuma ku daniyele u tlharihile u hlamula swivutiso hi ku hatlisa xadraka na mixaka na abednego va hlamula swivutiso hi ku hatlisa ivi va vhe va tekiwa ku lava mune va ya tirhela le palamende va ya tirha na president hi vona va nga ta lunghisa swilo na loko ku ri na swin'wana leswi swi nga na ti-question to tika hi vona va nga ta hi pfuna hi yihi mhaka leyi mi yi tisaka mfundhisi maxava loko hi lava ku humelela evuton'wini a hi hambaneni na swidyiwadyiwani leswiya swo hambanahambana leswi nga hi disturbaku aka vutomi bya hina ku dya matsavu praise the lord ku dya matsavu u nwa mati I ku titsona leswo tala, leswo nandziha leswiya na leswiya. Hanya vutomi bya ku titsona, va ta ku kuma u nyukini lavan'wanyana. U va na moya wo dyondza, u ta humelela emahlweni ka vona. N'wi langusi lowu nga le kusuhi na yena kwalano, u ngo swi nga endleka loko u nga tiyimiseli u ta u ta tirha mutini wa mina. N'wi byeli u ku swa endleka u ta u ta tirha mutini wa mina. Halleluya! Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Ene loko u za u tirha mutini wa yena u ya hanya hi salari ka yena yoloyo. Kasi evuton'wini hi fanele hi kula hi za hi fika laha hi hanyaka hi profit. What is salary? A salary is money that you earn by working. That means salary is someone's estimate of your value. They estimate your value and they pay you according to your value. Se va rhanga va ku pimapima, va ku kalakala, se va ku hakela hi ku ya hi value ya wena. Se evuton'wini loko u sukela swakudya leswo xawula, u ta va successful. Aleluya. Ene ku va successful a swo humelela njhe. Hayi, hallelujah. Success is something that you attract by becoming an attractive person. Hi famba swin'we kereke ya hosi. Se swi tiveni ku success va ka hina i nchumu lowu mi wu kokaka hikuva mi va munhu wa ku koka. Se mi fanele mi va attractive aka success. Se na dyondzo va na attractive eka yona, u attracta ku humelela, u attracta leswinene, u attracta swa matimba, swi to ku fambela kahle evuton'wini bya wena. Aleluya. Success is something you attract by the person you become. Wena hi wexe loko u ri karhi u ti developa eka mhaka ya dyondzo, u koka swa kahle evuton'wini bya wena. A wu koki leswiya na leswiya. U nga twi ingaku vanhu va ku rhandza hala na hala kun'wana. Tinhongani ti rhandza ndhawu leyi nga bola. Tinhongani ti landzelela ngopfu nchumu wa njhani? A vo ku rhandza loko va endla ku u nga endli swa xikolo. A vo ku rhandza loko va ku khomeleta. A vo ku rhandza loko va ku nyika swakudya leswo xawula swa hosi. A vo ku rhandza vo ku tshikelela, va lava ku u fana na vona. Halleluya! Va lava ku u fana na vona. Se va ka hina ku laveka munhu loyi a nga ta dyondza xikolo, a pfumela ku chuberiwa la byongweni bya yena, swilo swi va kahle, swi kota ku tshamiseka, swi kota ku saseka. Daniel va kuma ku wa xayina na lavan'wana swi va fambela kahle. Xikhongelo xa mina i ku loyi u nga yima kusuhi na wena siku a hlanganaka na wena a ku kumi u nyukini, a nga ku kumi u basilukini hi swiyimo swa misava leyi, a nga ku kumi u hlangana na yena u ku u kombe 2 rand. Ya. Ha twanana ne? U fane u kota ku ti tirhela, u kota ku tiyimela, swilo swi ta kota ku famba kahle evuton'wini bya wena. Halleluya. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. A hi lavi ku mi dyela nkarhi wa n'wina wo tala. Mhaka yikulukumba leyi a hi tisa hi ku hambanani na swakudya leswo xawula swa hosi, leswiya swi nga mi disturbaka ku hlaya tibuku, leswiya swi nga mi disturbaka ku nga va ku leswi mi swi twaka hi tindleve kumbe leswi mi swi vonaka hi mahlo kumbe leswi dyiwaka kunene. Hambanani na swona, mi fokhasa ka mhaka ya xikambelo. Loko u fokhasa ka mhaka ya xikambelo swi ta ku fambela kahle. Ene loko wa ha nghena xikambelweni u nga hambani na mati hi ku swa fambisana. Ni vula ku hlamba, swa fambisana. Xikambelo na mati swa fambisana. Aleluya. U kuma na nkarhi wa ku wisa, u va kahle, u to vona Xikwembu xi ku humelerisa, u to vona u sungula ku ndlandlamuka. U nga luzi chance. Ni tala ku vula mhaka ya leswaku ku na malembe ya dyandza na malembe ya ndyalu. Sweswi ka ha ri malembe ya ndyalu ka wena, hi ku xin'wana na xin'wana wo xaveliwa kaya. Na gezi a wu swi tivi no i mali muni, na mikumba leyi u yi finingelaka a wu swi tivi no i mali muni, na mubedwa lowu tlelaka ka wona a wu swi tivi no i mali muni, swakudya leswi u swi dyaka a wu swi tivi no i mali muni. Ku ta fika malembe ma dyandza la swilo sweswo swi nga ta langusana na wena, ku ri wena u fanelaka u vona ku hi wena u xavetelaka swilo sweswo. Se loko ma fika malembe lawa a ma ku kumi u investini, u vekisini aka dyondzo, swi ta ku fambela kahle hi matimba ya malokwetsimo. Hi mi navelela leswinene, hi mi navelela ku humelela, hi mi navelela ku pasa kahle, hi mi navelela ku ndlandlamuka. Hi la ku humelela tiofisini tin'wani va ku nghenani ka liya mfundhisi mi ya sayineliwa swilo swa n'wina swa business ra n'wina ku ri humelela. Loko hi nghena ivi hi kuma wena laya. Se hi lava swona i wu hatla u hi pfuna hi ku ha kholeriwa hi ku lava nge le tiofisini ta le henhla a va hi tivi. Hi tiviwa hi n'wina se mekani sure ku mi fika le mi ta kota ku hi pfuna. Hina ntirho wa hina ku ta va ku ri ku mi khongelela vutomi byi ya emahlweni. U nga luzi chance leyi u nga na yona. Position leyi u nga yima ka yona na ku va u ri ka xikolo lexo saseka swonghasi. Van'wana a va swi laveni ku dyondza la mara swi tsandzile. Van'wani va swi lava mara swa tsandza. Wena u kumi chance, tirhisa chance leyi swi ta ku fambela kahle hi vito ra Yesu. Wo ni heta hi ku vula leswi, dyondza ku chuza muxaka wa vanghana. Be careful hi mhaka ya ku ku na mixaka ya vanghana. Ku na ti-consumers friends lava taku ka wena va ka va tela ku dya leswi u nga na swona. Loko va heta va nyamalala va famba. Ku na ti-dream killers friends loko va fika ka wena a va teli xin'wani va tela ku dlaya norho wa wena. Loko va vona ku norho wu fini se va famba va nyamalala. Mara ku na beloved friend ku nga Yesu Kreste. Loko wo tinamarheta eka yena u ta va na wena ku sukusela xikambelo xi sungula na loko xi ya fika a ku heteleleni, ene swi ta famba kahle. Rito ra Xikwembu ri ku loyi a pfumalaka vutlhari a kombele aka Xikwembu. Swa komberiwa ka Xikwembu ivi Xikwembu xi ku pfuna swi kota ku saseka. God bless you so much. Bishop Zitha, hi mi beni ka xikhongelo. Ya. I khensile, khensile, khensile. Kombela vafundhisi hi khomana hi mavoko na n'wina vadyondzisi hi khomana hi mavoko.